According to the most recent data recorded in 2018 by the Department of Health's Reproductive Health Database, the adolescent birth rate in Thailand is 35 per 1,000 girls aged 15 to 19 and 1.2 per 1,000 girls aged 10 to 14. These statistics indicate that adolescent pregnancy, including unintended pregnancies, is still a worrying issue. This also reflects the bigger picture, awareness and access to sexual and reproductive health services, including sex education, which remain a problem. A specialist in women's health from Thailand's Medical Council said that sexual and reproductive health services in the country have been improving for the past 20 years. What remains problematic is the awareness of such services, including accessibility and affordability for different groups of patients. เด็กๆวัยรุ่นหลายคนเลยไม่รู้ว่าตัวเองฝังยาคุมได้เหรอนะครับต้องไปฝังที่ไหนนะครับหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเฮ้ยพอท้องไม่พร้อมขึ้นมาเนี่ยเขาจะไปปรึกษาใครนะครับอันนี้ก็คือความไม่รู้เนาะสิ่งที่เราก็คือให้ความรู้นะครับอันที่สองครับเรื่องของการเข้าถึงสถานพยาบาลที่ยุติการตั้งครรภ์ได้เนี่ยยังไม่มีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเพราะนั้นก็ยังต้องทำเป็นเครือข่ายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาถึงยังไม่ได้เนาะอันที่สามครับเรื่องของการเบิกจ่ายบางทีเนี่ยมีให้บริการแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ cover 100% นะครับบางทีเงิน1,000 2,000 บาทสำหรับเด็กวัยรุ่นเนาะเขาก็ยังหาไม่ได้ Another problem is a lack of open communication about sexual well-being and learning about consent. Any sex-related topics remain taboo in Thai culture, so it has been quite difficult to hold an educative conversation in Thai schools, whether it's about consent, self-autonomy, or any aspect of sexual health. However, education is still fundamental in shaping people's minds, but it needs to keep up with a society which is constantly changing, especially when sexuality is discussed more often. Well, I think the topic of sex is still ironically very taboo. Even though it's something that's natural, even though it's something that we see on social media and even in Thai soap operas, it's still considered taboo. So talking about it, even just discussing it is already something that is considered maybe even wrong. So I feel like the taboo part about sex is what's keeping this topic from being more open. It can be from a cultural perspective, also from a religious perspective as well. Like you said, the patriarchy. This definitely has an aspect to do with being able to talk about it openly and for a woman to decide what's done to her body. When we take the health issue as of sexuality, as of gender, our culture, Thai culture, has been long teaching in terms of a lot of things that it perhaps doesn't fit with the society nowadays anymore. So basically when we look at that, education is important. That's why we're trying to promote this. And education will change a lot of perception. Second, I think we have to look at this not only logical reasoning kind of thing. I think sometimes we have to have a human touch, thinking about this sexuality and relationship. Relationship and sexuality is also emotional. It also when you're being happy and you do it. So sometimes that's a choice. So we have to open-minded that choices are there and everyone can make that choice. Meanwhile, the acting head of office of UNFPA Thailand believes that access to sexual and reproductive health is a basic human right, and the investment in improving such services is important. Even though government authorities are trying to improve accessibility, she thinks that the existing services should be more based on human rights without stigmatizing teens who have an unintended pregnancy. ราชการเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเหมือนกันที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์รวมทั้งกลุ่มเปราะบางที่พี่พูดถึงด้วยแต่อุปสรรคเนี่ยมันก็ยังมีนะคะที่เราจะต้องช่วยกันปรับเนาะพี่ว่าช่วยกันปรับเนาะคือทำยังไงที่จะทำให้ระบบที่มันมีอยู่เนี่ยมัน right base จริงๆเรามีพรบที่พูดเรื่องของการดูแลและป้องกันท้องวัยรุ่นใช่ไหมคะในพรบโดยเฉพาะ Article 5 เนี่ยที่พูดเรื่องสิทธิของเยาวชนเนี่ยตรงเนี้ยคนที่ให้บริการต้องทำความเข้าใจนะ
ว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยมันก็จะต้องทำให้ไปสู่ในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบริการให้มัน user friendly มากขึ้นให้มัน right base มากขึ้นให้มันมีช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นที่ทำให้น้องๆเยาวชนสามารถเข้าถึงสิทธิ์ของเขามากขึ้น In order to reduce adolescent pregnancies and other sexual and reproductive health problems, panelists suggested that related authorities should provide information that is easily accessible. Most importantly, they should also spread awareness that having access to such services is a basic and fundamental right for women of all ages. Nad Bunag, Thai PBS World.